Murakaza neza abakurikiye 1K House Beauty. Tubanje kubasuhuza abanyarwanda aho muherereye hose, haba hano mu gihugu mu Rwanda ndetse no hanze yacyo. Dukomeza kubashimira kora subscribe, comment, like na share kugira ngo mukomeze mubone ibiganiro ndetse n'ibyegeranyo hano kuri 1K House Beauty. Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Aya ni amwe mu matariki yaranze Jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda yateguwe kuva kera. Tariki ya 6 Mata 1994 saa 2:25, indege yari itwaye abaperezida Juvenal Habyarimana na Ntaryamira Cyprien yarasiwe i Kanombe mu mujyi wa Kigali ubwo bari bavuye mu nama Arusha muri Tanzania. Mu masaha yakurikiyeho nibwo umutwe w'abasirikare barindaga Habyarimana, abasirikare, abajandarume, interahamwe batangiye gushyiraho amabariyeri mu mujyi wa Kigali. Tariki ya 7 Mata 1994 nibwo Jenoside yatangiye mu Rwanda. Jenoside yakorewe abatutsi nibwo yatangiye gukorwa. Ku ikubitiro, Minisitiri w'Intebe Agatha Uwiringiyimana, Perezida w'Urukiko rurinda itegeko nshinga Joseph Kavaruganda barishwe. Ni nabwo batangiye kwica abatutsi urugo ku rundi, hanicwa abasirikari 10 b'Ababiligi, abarwaza b'abarwayi n'abaganga bo muri CHK. Kuri iyi tariki nibwo abasirikare bahoze ari aba FPR Inkotanyi bavuye muri CND batangira kurwana n'abicanyi. Tariki ya 8 Mata 1994 ubwicanyi bwatangiye gukwira mu gihugu hose. Bamwe mu bayobozi batangira guhungira muri ambasade y'Ubufaransa mu Rwanda, biganjemo abaminisitiri. Abantu barenga 100 biciwe mu mashuri rya Mutagatifu Andre Nyamirambo. Colonel Theoneste Bagosora yateranije inama yo kugena abayobozi bakuru b'igihugu bari bamaze gupfa. Tariki ya 9 Mata 1994 Theodore Ndikubwabo yabaye perezida w'igihugu w'agateganyo. Jean Kambanda agirwa minisitiri w'intebe wa guverinoma y'abatabazi. Operation Amaryllis y'Abafaransa yageze mu Rwanda izanye n'Ababiligi yitwaga Operation Silverback. Umuryango wa Habyarimana wajyanywe i Bangui muri Repubulika ya Centrafrica, bahava bajyanwa mu Bufaransa. Tariki ya 12 Mata 1994 guverinoma y'isi y'abatabazi ihungire Murambi muri Gitarama. Tariki ya 11 Mata 1994 ingabo z'Ababiligi zafashe icyemezo cyo kuva mu Rwanda zita impunzi z'abatutsi zari zabahungiyeho muri Eto Kicukiro. Interamwe n'abasirikare bahita batangira kubiraramo, abasigaye bazamurwa i Nyanza ya Kicukiro, abariho baza kwicirwa. Tariki ya 14 Mata 1994 ubwicanyi bwakorewe mu bitaro bya Kibeho ku Gikongoro. Tariki ya 15 Mata 1994 ubwicanyi i Nyarubuye muri Kibungo muri paruwasi ya Mubuga. Aho ngaho ni ku Kibuye habereye ubwicanyi budasanzwe. Tariki ya 16 Mata 1994 ubwicanyi kuri paruwasi ya Muguniro ku Kibuye. Tariki 18 Mata 1994 Kishwaye bari bahungiye muri stade Gatwaro ku Kibuye.
tariki 20 ndetse na 22 Mata 1994 interahamwe n'abasirikare biraye mu barwayi, abarwaza n'abavuzi bo mu bitaro bya kaminuza i Butare barabica. Tariki 21 Mata 1994 ingabo z'umuryango w'abibumbye mu Rwanda b'intwari zaragabanyijwe ziba ku 5,000 zigera kuri 270. Tariki 27 Mata 1994 Papa Jean Paul II yatangaje bwa mbere ko ibyaberaga mu Rwanda ari jenoside. Naho tariki 28 Mata 1994 Amerika nayo yemeye ko ibyaberaga mu Rwanda ari jenoside, bisobanurwa n'umuvugizi wayo Christine Shelley. Tariki ya 12 Gicurasi 1994 umuyobozi wa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu muri ONU nawe yaje kuvuga ko mu Rwanda hari kubera jenoside. Tariki 13 ndetse na 14 Gicurasi 1994 nibwo abasirikare ba leta yitaga iy'abatabazi bifatanyije n'abapolisi, interahamwe n'abaturage bateye abaturage bo mu Bisesero ku musozi wa Muyira, bicamo abaturage benshi batagira umubare. Babishe urw'agashinyaguro. Byari icuraburindi, byari ibihe bidasanzwe. Muri Gicurasi 1994 umuryango utabara imbabare watangaje ko hamaze gupfa abantu barenga 500,000. Tariki 22 Gicurasi 1994 ingabo zari za FPR Inkotanyi zafashe ikibuga cy'indege mpuzamahanga cy'i Kanombe. Tariki 27 Gicurasi 1994 habayeho guhererekanya impunzi hagati ya FPR ndetse na FAR biyobowe na Minuar, buri wese agahitamo aho agomba kujyana, yaba mu gice cya FPR cyangwa no mu gice cya guverinoma y'abatabazi, ariyo guverinoma y'abicanyi. Tariki 29 Gicurasi 1994 guverinoma y'abatabazi yahungiye ku Gisenyi, ari naho yavuye igana mu cyahoze ari Zaire. Tariki ya 2 Mata 1994 Gitarama na Kabgayi ibyo byagiye mu maboko ya FPR Inkotanyi. Tariki ya 16 Kamena 1994 FPR yabohoje impunzi zari zahungiye mu kiliziya cy'umuryango wa Mutagatifu i Kigali no muri Saint Paul. Tariki 22 Kamena 1994 akanama gashinzwe umutekano ku isi kemeye ingabo z'Ubufaransa kuza muri Operation Turquoise. Tariki ya 28 Kamena 1994 umuryango w'abibumbye wasohoye raporo ivuga kuri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda 1994. Tariki ya 4 Nyakanga 1994 umujyi wa Butare ndetse n'umujyi wa Kigali byafashwe na FPR Inkotanyi. Ingabo z'Abafaransa nazo zitangaza ko Kibuye, Gikongoro, Cyangugu zizazicungira umutekano. Nyamara ibyo ngibyo ntago byari byo, kuko byagaragaye ko ingabo z'Abafaransa ahubwo zafashije interahamwe kwica. Tariki ya 13 Nyakanga 1994 impunzi z'Abanyarwanda zatangiye kwambuka umupaka zijya mu mujyi wa Goma, aho ni muri Zaire ya kera. Tariki ya 15 Nyakanga 1994
umuryango w'abibumbye wanze kwemera leta y'abatabazi. Tariki ya 17 Nyakanga 1994 ingabo zari za FPR Inkotanyi zafashe Gisenyi, zifata Ruhengeri kandi zinatangaza ku mugaragaro ko intambara irangiye. Baba bahagaritse jenoside gutyo. Tariki ya 19 Nyakanga 1994 hagiyeho leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Pasiteri Bizimungu aba perezida wa repubulika, General Major Paul Kagame aba visi perezida, Faustin Twagiramungu aba minisitiri w'intebe. Ayo yari amwe mu matariki yagiye aranga jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi watugira, wabyandika muri comment section, kandi tugushishikariza gukora subscribe, comment, like na share kugira ngo mukomeze mukurikire ibiganiro byacu hano kuri One Kev's Beauty. Ngewe nari Krizo Dekata, mukomeze kwihangana kandi dukomeza kwiyubaka.